Poila sabke salam, aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh LPG gas te subsidy pa toh hoile kineka online te check kuribo, etu la opor te kunba beneficiary khan para toh hoile message tu toh ahishe hoile bi kineka online te subsidy pa toh check kuribo aro etu toh hoile grievances toh kina likhibo etu portal te kunba beneficiary khan para toh hoile hoda baji kuri thake aro monthly cylinder toh LPG gas toh hoile monthly fill kuri thake aro poisa aha bi message tu toh ahe, etu karne online te kina check kuribo etu la opor te. Aro etia tak LPG subsidy tu kiman pai ase aro purana he pai ase na aro notun bi increase hoi kena pabole ase, eneka kunba beneficiary khan para toh hoile hoda baji kuri thake. Etu toh hoile purana amount te he ase na notun bi aro tate increase kurina ase etu amount tu subsidy laga toh, etu bi ama khan sabo. Aro tate toh hoile online te kineka check kuribo paribo etu la opor te ama khan ekelog sabo. First te moikhan toh hoile etu LPG gas laga amount toh online te check kuribo karne Google te LPG koina type kuribo aro ena type kura piche te search kuribo. Ena search kura piche te niche te mylpg.in koina eneka interface dikhai dibo, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh website, LPG laga website tu eneka interface dikhai dibo. Etu tu hoile LPG laga portal bi kobo. Etu tu hoile yate tinta ama khan dikhibo pari ase. First te tu hoile Bharat Gas ase, second te hoile HP Gas ase, aro third te tu hoile Indane Gas ase. Eneka tinta cylinder tu ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi apuni para kuntu wala ke check kuribo mon jai, etu ke click kurila ase. Hoile bi ekjon beneficiary laga tu hoile Indane Gas laga opor te subsidy check kurila ase. Etu karne moi Indane Gas etu cylinder ke click kuribo. Etu Indane Gas cylinder ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile option tu bishi di kena ase, hoile bi give your feedback online koina ekta option ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile option di kena ase ki LPG gas koina chutu cylinder ekta ama khan dikhibo pari ase kala kurina. Etu cylinder LPG etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page aro eneka khulibo. Yate tu hoile select category koina ama khan dikhibo pari ase. Yate tu hoile category bishi dikhibo pari ase. Hoile bi yate tu hoile subsidy related PEHAL koina ama khan eneka option dikhibo pari ase. Etu option ke click kuri dibo. Etu ke click kurise koile right hand side te sub category koina ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile tinta option ama khan dikhibo pari ase. Apni khan ke dikhai dibo. Apni khan ke koa nishina yate tu hoile sub category koina subsidy not received, Aadhaar linking issues, Aadhaar card related issues koina tinta option tu ama khan dikhibo pari ase. Jodi apni laga Aadhaar link tu diktar ase koile Aadhaar linking issues etu la opor te bi sabo pare. Aro Aadhaar card related issue tu ki ki ase etu bi apni check kuribo pare. Hoile bi yate aji moikhan sabole laga tu subsidy amount tu paise na nai aro pa nai etu la opor te sabo karne subsidy not received etu option ke click kuribo. Etu option ke click kura piche te help us to identify you koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile mobile number aro LPG ID duita option tu ama khan dikhibo pari ase. First te tu hoile mobile number, mobile number tu hoile juntu apuni LPG gas ke registration kura time te dia etu mobile number he hobo. Aro yate tu first wala tu hoile mobile number tu hoile fill kuribo. Aro mobile number tu apuni najane koile tu LPG ID niche te 17 digit thakibo, etu LPG ID tu fill kurina submit kuribo etu detail sabo karne. Moi aji tu hoile yate mobile number nichu laga etu registration kura laga etu fill kurila ase. Etu karne LPG ID nichu para najane koile tu mobile number tu fill kuribo. Etu karne moi ekjon customer laga mobile number tu yate fill kuribo, ena kurina submit button ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile nichu laga naam aro mobile number, address, etu sob tu detail yate state bi ase aro district bi ase, sob yate detail para dikhibo. Aro distribution laga center naam, etu sob agency laga bi yate interface tu eneka ama khan dikhibo pari ase. Yate tu hoile apuni para registration kura laga detail tu dikhai dibo. Aro niche te scroll down kurina saise koile tu eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile detail tu sob thikna ase, serial number ase, order number, order date, cash memo khan, aro bank account, delivery laga, aro cylinder kiman loise, Etu khan sob toh yate ama khan details toh dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile apuni para napa aro pa toh yate bhal para screen te apuni khan sabi. Jodi yate pa nai, apuni laga account te poisa toh pa nai koile toh ki kuribo lage, ama khan next te sabo. Yate toh hoile by chance apuni laga account te poisa aha nai koile toh ekta box toh right hand side te pabo, tate tick kuribo. Tate tick kurina niche te grievances toh apuni yate dangor wala box ekta ase, tate likhibo. Yate apuni khan ke simple ami likhina ase, apuni khan screen te bhal para sai lobi. Ki hisab te apuni laga pa nai, etu laga issues toh, apuni laga grievances toh yate likhina takhan ke submit kurila ase. Etu karne poisa toh kiman paise koile toh, etia tak purana hisab te hi pai ase. Poila pai thaka nishina 306.29 eneka ama khan dikhibo pari ase. Koa nishina etia tak toh notun increase hua toh yate dikhibo para nai. Purana nishina hi May tak toh hoile 306.29, rupees 306.29 paise eneka ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi ki laga problem ase koile toh, yate toh show kuri dibo kiba diktar ase koina bank account te aha nai koile toh bank account laga diktar bi hoi thakibo. Etu toh hoile DBT link kura account te ahibo. Apuni gas ke registration kura time te account number dia te galti thakise koile tate bi naibo. Message toh hoile apuni phone number toh registration kura karne aha ase, hoile bi tate account toh kiba diktar ase koile toh account te poisa toh naibo. Etu la problem bi apuni khan agency te jai kena hota baji kuri dise koile toh agency khan para madad kuri dibo. Apuni khan la dukh bi koi dibi, ena hoile toh paribole jaga te toh takhan para sai dibo aro tate ki problem ase koina. Aro kiba dangor problem ase koile toh nijor para bank te DBT link kuribo lage, ena kurise koile toh next laga subsidy toh pai jabo. Aro apuni para kiba ekta grievances likhibole mon ase koile toh yate koa nishina yate box te apuni la grievances toh likhibo, likhina niche te submit button ke click kurina apuni laga problem toh share kuribo pare. Aji apuni khan ke etu video bana toh hoile toh kunba beneficiary para toh hoile poisa toh show toh kore, etu la problem ki ase eneka hota baji kuri thake. Aro ekta toh ki ase koile poisa toh jua sal 306.29 pa nishina he ase na aro notun increase kurina ase, etu toh online te kina check kuribo paribo etu la opor te. Etu toh ki laga problem ase, etu toh hoile grievances toh kina likhibo online te, eneka hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Nijor kot te gas toh register kurise, apply kurise, etu jaga te jai kena apuni khan la dukh toh koi dibo pare. Koa nishina paribole jaga te hoile toh agency khan para sai dibo apuni laga grievances toh koina. Etu la opor te apuni khan ke koi di ase. Aro notun beneficiary khan etu online te check kuribole najana khan kunba toh hoile olop toh idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanakate.